Ahin, ningkum a chu keima deacon a kajao ahin. Tukum a hi thupi changin ding hi ken kagel phah lou ahi e. Ajeh chu kei tukum a hi imacha a kihen otna kanei lou ahin, deacon a jong kajao pon, chule society langa jong lamkai jong kajao lou ahi chun kana gel pha pon. Ahijongle, hitia lamkai committee hon ahin jaosah hi kagel a le hiche hi keiman ima kasei thei pon, Pathen thu thu ahi jenge tia kalah ahi ve. Khatvei le, hiti hin ahung kijao jin ahile, hiche hi Pathen mi lungsetna ahi ti kahet jeh in, chule houbung sung khosunga jong kilungsetna brotherhood na ti chu aum jing nalai in ahi ti kahet jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tuni lha a keima hi eikipe chu Pathen toh lhonkhom, to walk with God, to accompany with God, friendship with God. Pathen toh kivop, Pathen toh kiloikhom ti thupi hi eikipe ahin. Hiche hi themkhat gihjep kasa in, kei dingin gihjep ti chu hejing uten. Hahjep kasa in. Ajeh chu kei imacha lekha sim sang ahilou training nei jong chu kilou ahi. Hijongle, chule ja jong kana ja kha pon, sei jong kasei kha pon hiche hi. To be friend with God ti di dan ahi. Ahilou Pathen toh kilhonkhom, Pathen toh kiloikhom, Pathen toh kivop ti hi tun lha sei diu ahin, hijongle lamkai committee hon jong minute 30 kal koiman asei lou ding ti khat chu ana sei uvin. Hijongle hetna khamkham uva isei diu hintin. Hiche dinga chu Bible chang khat kana sim nom in. Rom bung 5 chang 10 chu hin sim inge kati. Ajeh chu, adouva ipan laitah uva, ati chu, enemy a ipan laitah uva, atina ahi e. Pathen chapa thi chun, Pathen toh eisucham u ahitah ahi. Tila chu ina kidou u ahin, tua hi Pathen chapa hung thi phatna chu, hiche chu, changing from enemy to friends, ti di dan ahi. Hiche melma a kona chu loi le gol a hung kilheh to, hung kikhel tina chu ahi jingin ahi. Hijeh chun, hiche hilai a hi akiseina ahin. Ajeh chu, adouva ipan laitah uva Pathen chapa thi chun, Pathen toh eisuhcham u ahitan ahile, akicham jeh a chu, achungchona ama hinna vanga huhhinga um tei ding ihiuve. Pathen in phatthei eiboh diu hen taona chomkhat pang kate. Hallelujah, loupi pen Pakai. Keima program hilouvin nangma program a tulha phat hoitah neimusah uva, keima chan dinga kei jong kilom lou le, keiman jong kana gel phah lou hijongle, Pakai nangman tulha hiche phat te ho nangman neipeh jeh in, nahenga kipa thu kasei nangin kathangvah nahi. Keiman imacha mi seipeh ding le, mi tilkhouna thei ding jong kanei pon, mi tahsan thei jong kahi pon. Hijongle Pakai nangman naseipeh nom joh chu keima sumkona eimangcha a, nangman kasopite ho, hilai hung kikhumte ho jouse hi nahetsah nom joh chu nangman nahetsah dingin nahenga lungset in kataovin. Sunglam le polam a kona lhepna ahilou le, boina theite ho a kona nangman neidinpi joh a, kaseina te ho hi Pakai keima le houbung sung mite ho dinga phattheina ahi theina dingin nahenga hatchungnung Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Pathen toh lhonkhom ati hi in. Hichu Pathen toh akilhonkhom a le, Pathen toh jong, Pathen toh kilhonkhom ati hi. Tulha thupi hi. Ahile, eihon Pathen ihet dan u chu, imu dan u chu, ipi ti mu uvam? Pathen ihet dan uva hi Pathen chu omniscient na. Mi jouse he ti chu na. Omnipotent. All powerful. Thanei tah ahi ti chu. Achule omnipresent. Hoilai hijongle um thei Pathen chu ahi kati. Ama dinmun, ama hitheina, ama ihet theina pau chu. Hichu Pathen chu ahi kati. Hichun Pathen a dinga everything is possible. Ima jouse ahithei soh kei ji. Chule Pathen chu hatchungnung ahi, Almighty ahi ti chu Pathen dinmun khat chu. Ahinla, hiche a, Pathen dinmun lah a, ahoi pen le athupi pen tah chu, Pathen in mihem hi kivoppi ding le loi le gol a nei ding hi the most shocking truth akiti. Asang pen, agil pen, adei pen, angaichat ding pen, passionate na, angaichat ding kei chu ahin ahi, ti chu ahi ve. Tulai Bible hin eiseipeh chu ahile. Ahile, iga gel le, mihem kiti chu mi chonse kihi, chule imacha jong kihilou hi mihem chu. Ahinla, Pathen in mihem hi iti dan a, hiti tabang mi loupi tah, Pathen loupi tah chun mihem hi loi le gol a sem ding ti lunggel anei ham? Hiche igel a le, item khat igel le, nuijat jong umin, kidang tah ahin, Pathen in mihem hi kivoppi ding, kiloipi ding, kilhonpi ding, toukhompi ding, kilhonpi ding, kihoulimpi ding, lungthim kiseipeh to ding, tia mihem adei ahi. Hiche chu to walk with God, to accompany with God, relationship with God. Ti di dan ahi, athil ti dan chu kati. Ahile, iloi igol ikivoppi ho toh chun ikivop teng le, mihem chu ikivop teng le bou kiheto ahi. Ama chu itobang mi ham, ama chu what kind of man na, itobang mi ham ti chu kiheto ahin ikivop ma. Ikivop masang chu kimo hetto lou ahi. Sot chun kana mu jin, ken jong kana mu jin, mihon numei hi jon ding ati teng ule, akivoppi ho chu adoh jiu chu. Itobang numei ham, itobang mi ham, itobang quality anei jam ti chu, ana nei, ana dong ji uvin ahi. Tunia, hiche tobang chun, mihem ikivop teng le, ihina kiheto in, ama chu hiti tobang mi ahin, lungthim akiseipi to in, akilhon khom in, akitou khom in, akidon khom in, akinui khom in, chule, jat chom chom a hinkho akimang khom in ahi. Hiche chu kivop khom, friendship kiti chu, hiche chu ahi ti chu he jin ahi. Hichun mun khat chu nom mo lheh jongle, amun ajang chu nom hih jongle, iloi igol, gol pha inei a, iloi igol ho aum a le, amun chu nom jeng thei khat nan aum in ahi. Tua jong eihon Gangpijang hi anom e ga tiu te. For example, ajeh chu kingailutna aum a, loi le gol friendship chu aum jeh a chu nom ahi. Hijeh chun, hiti tobanga iloi igol ikivoppi a kona mun le jang mun khat chu ingai thei a, nom isah thei a le, sot chun, gollhang hon nungah angainu umna chu ana ngai jiuvin, thinglhang gam hijongle phaitol a kona ana kaldoh peh jiuvin, numeinu adongmanu umna chu ana che jiuvin ahi. Hijeh chun lungmong sel in aum thei uvin ahi. Ipi a lungmong thei a um thei ham, alungsetnu aum jeh a chu hilai mun chu nom asah ahi. Chule, ipi jeh a nungah nu chong chun nom asah ham, alungset pa aum jeh a chu nom asah ahi. Ngambom in khupting umna jouse chu nom asah ahi. Chule, khupting in jong Ngambom umna jouse chu nom asah ahi. Ipi inem, amaho chu relationship anei ta chu, friendship chu anei ta chu. Hia chu nom asah ahi. Hijeh chun, tunia ken abana kasei nom chu ahile, Jesu Christa a lungmonna, Jesu Christa itahsan uva, Pathen chu ihet uva le, kani, maoni, lhasetni, lunggimni, hesohni, itobang problem hijongle, aphuh ji le, nom asahna, nom isahnau khat chu um diu ahi ti chu kasei nom jeh a, hichu chu kasei ahi. Hello ha. Hichu ahi kina. Hichu ahi e kati. Hichu dinmun khat chu um ahi kati. Hijeh chun tuni in tahsa a dingin genthei tah in kium jongle, igolpa chu Pathen ahi a le, anopna khat lampi khat chu um ding ahi ti chu kasei nom ahi. Min eimusit henlang, ahiloule, min eisugenthei jongle, Pathen chu loi le gol a inei a, friendship with Jesus na. Pathen chu loi le gol a inei a le, Pathen a kona chu anopna khat chu um ding ahi ti chu kasei doh nom ahi. Hiche, ale, iti dan a, Pathen chun, mihem hi, kivoppi dinga ding ham ti chu themkhat aban gasei ta ding ahi. Abang banga kasei ding ahi. Ipi ti dan a Pathen chun mihem hi golpa, ahilou, golnu a dinga ding ham ti themkhat sei u hite. Hiche hi i vah vetna le, phat masang in ajah kha diu katahsan in, Pathen hin mihem hi thil jouse, vantil ho jong asem e, ahilou le creation jat chom chom tamtah thil asem in ahi. Ahile iti dan a mihem hi asah lut pen a, mihem hi alu pen tah le, adei pen tah le, kivoppi ding pen tah a chu number one a koi ham ti hi kasei nom in ahi. Number one a koi in ajeh chu i hetsau jongle thupi dungjuia kasei ngai tai. Hiche chu ipi ham tile Pathen hin mihem hi thil dang jouse chu let there be, let it be ati le um thei chu na. Ahivanga Pathen aman akhut tah a asem ahi na. Thupi dungjuia kan vel sei kit chu. Ani channa a chu Pathen hi ama lim a form chatna a asem ahi mihem hi. Ama lim chatna a asem a, athum channa a chu ama eternity, ama hupa chu mihem sunga chu alhalut jeh a chu Pathen a dinga deium pen tah le, alu pen tah le, lungset um pen tah chu hung kikha in ahi. Hijeh a chu Pathen in mihem hi relationship neipi a, kivop khompi a, kihoulim khompi a, don khompi ding, natoh khompi ding, genthei thoh khompi ding, nui khompi dinga mihem hi ana lhen ahi. Hiche alhenna pa hi phat chomkhat a hi louva, phat sot tah dinga aman perpetual atiu sapten. Phat sot tah dinga ana gel ahi mihem hi. Hijeh a chu, hitia chu, hiti ahi jeh a chu, mihem hi, henge, aching jep jong um nante, lekha them jong um nante, ahao jep jong um nante, avai jong um nante, hijongle Pathen in ama lim chatna eisem uva, eisahlut dan u le, friendship a dinga, kihuijoppi dinga, kivoppi dinga, eidei pau jeh a hi, mihem hi kigel neo behseh da vang aphai ti chu kasei nom in ahi. Abang khat le zero dan a kigel ji chu mihem hi. Khangdong tamtah in ahetthem lou jeh in, ahinkho hoitah tah nisa nehna nei jin, ahinkho hoi lai lai jil lutna nei jongle kati. Hitia chu ahetthem lou lai jeh ahin, hijeh a chu Pathen in mihem asahlut dan hi mihem in igel a le mihem hi kibahna khat chu kinei soh kei ahi. Aching jep um nante, officer jong um nante, IAS officer jong um nante, mihao tahtah jong um nante, mi vaicha jong um nante, ahivanga kibahna khat, chandel a kibahna khat kinei in ahi. Hiche chu Pathen in eilungset nau le ama lim le mel a eisem uva, akivoppi dinga request eibolna pau chu kasei nom e. Ahile, hiche kivop khomna pa hi hoiya ana um masapen ham iti a le, chong chu ihet sasa u hijongle thupi dunga kan sei kit ding ahi. Eden a kipan ahi. Eden a kivop khomna pa hi, kiloi khomna pa hi, Pathen in phat chomcha khat a dinga ana sem hilouvin, perpetual, aiti a dinga, hiche friendship hina pa le relationship hina pa chu aiti a dinga Pathen plan chu ahi nahi. Hiche hin, Eden a Pathen le mihem alenkhom lai hin, houin kai ahiloule, naopui golvah ahiloule, custom thu ho vang umlou ding ahi. Houin kai jong um ponte. Chule, ipi ham, rights and resource atiu, chonla dan ho jong um ponte. Amavang ipi um tham, kilungsetna le lenkhomna, jalenna lentah chu um intin, hichu anop dan chu mihem lhoh in vang aphah jou lou ding. Anop dan pa chu mihem lhoh in aphah jou lou ding. Scientist ho lhoh in jong aphah jou lou ding. Pathen le mihem kiloikhom anop dan pa chu kati. Hiche jalenna, kiloikhomna anop dan pa chu mihem lhoh in apha jou poi ti hetna khat chu, Pathen in stars ho asemin, ahsi ho asemin, planet ho jong asemin, heavenly body lah a ichennau leiset hi aneo loi chu. Ichennau leiset hi heavenly body lah a planet ho lah a neo loi chu. Planet ko lah, leiset ko lah a neo loi chu. Ama kibahpi thum ham bou um a. Adang se ama sanga len ngen sin chu. Ahivanga, nelgam a cheng hon vannoi leiset hi desert ahi. Nelgam ahi. Buhbang gam a um hon vannoi leiset hi buhbang ngen ahi tia gel chu. Twikhanglen a um hon vannoi leiset hi twikhanglen jing ahi ti chu. Chule Africa gammang lah a cheng hon vannoi leiset hi forest, gammang lah dense forest ahi ti chu. Hichu ni ipi avetsah, ipi aprove ma. Vannoi leiset hi alen mong mong e tina ahi na. Hiti le vanga hi hop 100 na 29 hi tolgo land surface bou nalai chu. Ahile 71 chu water surface ahi kati. Water surface noiya ganhing ijat koi tam. Tolgo chunga water surface twi noiya um tha tama tam jo nalai chu na. Chule ganhing jong twi noiya len jo chu. Pathen thilsem kidan dan chu. Tua hi tamkhat in get phat na Jonah ngapin avan e kiti chu. Kadatmo lou chu taba. Twikhanglen a ngapi let thei dan kati. Kihe chu. Twikhanglen noiya ngapi len pen pa hi kg lakh 2 chu. Asao dan hi meter 30 hi chu. Na, blue whale kiti pa ho. Pathen thilsem kidan na hi. Ahivanga planet lah a chu ichennau leiset hi aneo loi tah ahi nalai hi. Chule nisa, solar system a nisa ho, ahilouleh star adang dang ho, nisa hi one of the star kiti chu. Ahivanga eiho nisa tabanga len adang dang jong achan aja um nalai hi. Astronomy le science vang chu kei kasang pon, lekha matric chan kei kasim ahi jeh in kahetna sang pon. Hijongle kahetna kham kham a kasei. Matric jong chu, bahu ani chu tabanga ta chan kibol e. Isim sang jing lou e. Ahinla ken kahetna kham kham chu kamudoh chu kasei. Hijeh chun, Pathen in mihem, Pathen le mihem akivop khom dan chu langa chun hung lelut kit u tin. Hiti chun, Pathen in phat sot tah dinga agel chu. Kiguijopna pa chu, ama hiche masang jep ma ana kidoupi Lucifer chun, vana kona sotlhah ahung um a hi Pathen deilou le Pathen dou ma jeng bol ding ti lunggel anei phat in, ama in Pathen in adei pen pa chu suhset ding ti lunggel anei tan. Hichea chun, ama in, Lucifer in Eden hon chu attack anabol tan, hichea chun mihem chonset in ahung lha tan, mihem teni chu ana lhem lha tan ahile. Hiche kiguijopna pa chu atan tan ahi e, separate ahung hi tan ahi e. Kivopna pa, kiloikhopna pa, fellowship pa chu ahung tan tan, amani chu achom chom in aum tan ahi e. Hiche ga het theina dinga a symbol khat tabanga kasei nom chu ahile, Jerusalem houin a hi, pondal kit khat, pondal a kikhah tanna, hiche a kikhah tanna sung langa chu thempu pa in mipi dinga aga che tailou a chu mihem lut lou ahi. Hiche chun mihem le Pathen kikah hin separation khat aum tai. Kilangkhinna khat, atum tuma kikhinna khat chu aum tai. Kivopkhomna chu aum tapoi, fellowship chu aum tapoi, relationship chu aum tapoi tia hiche pondal chu a symbol a pang ahi. Ahinla, Pathen in lunggel anei chu, mihem toh hin iti kakivopkhom kit thei ding ham ti hi lunggel nasatah a anei vang chu ahi nahi. Ajeh chu ipi ten lang le atansa chu kiguijop kit ding ham ti chu Pathen lunggel chu ahitan ahi. Hichea chun, Pathen chu mihem toh akikhen tan. Ahinla Old Testament chu ivet na le Mosi te ho vang chu Pathen in, Pathen hol mi le Pathen ngaisah mi ahiuvin, Mosi, David, Job, Enoch, Abraham kiti ho vang chu Pathen toh ana kivop uvin ahi. Ahinla alhangpi in Pathen le mihem vang chu kikhen ahitan ahi. Hijeh chun, Pathen in Abraham chu golpa anei jeh in, Sodom le Gomorrah asuhmang ding chun ama aloi agol khat ahi jeh chun alungthim in, alungthim a agel ho chu Abraham ana seipeh in, Sodom le Gomorrah asuhmang ding chu Abraham ana seipeh in ahi e. Chule, vannoi leiset twisang alet ding jong Noah aseipeh in ahi e. Chule David koma jong Pathen in thu aseijin, adang dang ho koma Pathen ana seijin ahi. Ahinla gol tamtah vang, Pathen golpa ti vang tamtah vang ana um pon ahi e. Friendship ti hi ana um behseh pon, ama vang Pathen chu gotna pe thei ahi, kichat ding ahi, Pathen chu gin ding ahi, punishment pe thei ahi, adan isuhkhel le hichan geiya gotna pe thei ti thu vang chu Old Testament a akiha seijin. Hiche friendship pa vang akiha sei pon ahi. Ti chu kasei nom in ahi. Tu New Testament langa themkhat hung lut kit leu hen. Hiche a chun, Pakai Jesu chun, Pathen chu naosen in ahung pengin, Calvary a chun ahung thi in, Calvary a ahung thi phat chun, Jerusalem a pondal kitahpa chu mihem toh khah louvin keh ni akiso tan ahi. Hiche chun, tua la a Eden a lhute chu athoudoh tai kiti khu lai khu aseina ahi. Ti chu, ti thei ahin ahi. Chule Pathen le mihem kivopna chu akijop mat kit tai, tina ahi. Tulai a, lei ham khat chu atan a le, ahilou le, vadung ham khat na chu lei do mat ding in ti le, government in mat, cement ahilou le, thih jat chom chom amanchah a, hiche a chu, hiche ling chu asem a, kijot matna chu asem ahi. Hiche Pathen le mihem kikah a, hiche gap umpa, atanpa chu, lei atanpa chu, Jesu Christa thisan a kona kijop mat kit ahi ti chu tuna kasei nom in ahi. Hiche a chun, tila chu, mihem ho dinga hi thempu ho in phat nikho tamtah asuhmang uva. Chule, mihem ho dinga hi taona agaman jiuva, mihem ho dinga ngaidam agathumpi jiuva. Tachu akol lam tah hi Pathen nahou e. Hiche a chun, thempu in bou Pathen agou hin, phat le nikho asulut in, chule aman achang seh seh a, itiham khat phat phat teng le bou. Hiche Pathen mipi ho mina chu, mipi ho khel a chu Pathen chu agakimupi a taona agamanpi ji a, maicham agasem ji ahi. Chuteng le, phat le nikho lut tah a, hahsa tah a agache ji ahi. Ahinla Jesu Christa ahung thin chun ahile, ipi avat ham tile, Pathen toh Eden a kivop khomna pa chu akijop mat kit tai. Kilhon khomna, kivot khomna, don khomna, hiche relationship pa chu akijop mat kit tai tina chu, hiche pondal chu keh ahi. Hijeh chun, tuin, nangman, hiche Jesu Christa ahung thi tah jeh a chu, cross a ahung thi tah jeh a chu nangman, hoilai mun jongle, any place, any time, na, hoilai mun jongle, Pathen chu nadei dia nakihou thei tah chu. Hiche chu a answer ahi, a consequence ahi kati. Hiche chun tun, inop ma le, sepai khat jong chu duty post na taona kiman thei tah chu. Na. Ahilou le gari tol khat jong chun, a gari tolna taona kiman thei tah chu. Ahilou le lou natong khat chun, a lou natohna taona kiman thei tah chu. Ahilou le officer khat chun, office a kaina taona kiman thei tah chu. Na. Hiche chu Jesu Christa ahung thi phat na chu direct access, agom lam chatna kal kisong ahitan. Tila chu akol lam lama kiche a. Tua Jesu Christa ahung thi phat na chu direct, direct, direct ngana kibol ahitan. Hijeh chun nangman, iti phat jong Pathen nakihou thei tai, direct access akiti ni sa pa ba. Iti phat jong Pathen nahou thei tai, hoilai mun jong Pathen nahou thei ta chu. Gari sung jong nahou thei tai, lenna sung jong la Pathen nahou thei tai. Doctor sung jong la Pathen nahou thei ahitai. Na duty post mun jong la Pathen nahou thei ahitai. Na lou pon na jong la Pathen nahou thei ahitai. Ti chu kasei nom in ahi. Hiche chu Pathen toh ikivop nau, ina kikhen nau chu tun akijop mat kit tan, Pathen toh lengkhom ihi tauve, ti chu kasei nom in ahi. Hijeh chun, tua pray without ceasing kiti hi themkhat gasei ding kati. Tamtih neilouvin taovin. Old Testament ahilou le, Old Testament khanga taona mang ho vang chun amitsi a sin khoh khoh ding vang chu tahsan um behseh lou ahi. Abraham te ho, Mosi te ho chu taona man teng le amitsi a sin khoh lou ahi. Hitia chu tao jeng u ahi. Ahin taona hi, hitin kibol hen lang le concentrate pi thim ti ta, ibol thu in chi Bible a umlou hi. Mitsin kiti Bible a umlou. Amavang, hiche taona kiti hi, Pathen toh relationship kivop khom hina pa hi, hapta khat sunga houin ni vei thum vei iga kai a, ahilouleh taokhomna dinga galhat mai mai a vang chu, lhagao hinkho vang chu Pathen a dinga lhing jou lou ding ahi ti chu kasei nom in ahi. Hia chun, alhin jouna dinga chu pray without ceasing ti pa hi iman u angai e ti chu kasei nom in ahi. Hapta khat a houin ijat vei kai uva, li vei tabang ikai u chu. Ahile gambih taokhomna ijat vei che uva, lhakhat na khat vei bou che u chu. Ahilouleh khomna, kiloikhomna ho jat chom chom, phat khat, phat khat la umlou ahi. Hiti ho sah sah a i depend uva le, school chapang khat in, school kai kai jing a in a lekha sim nom lou tabang ahi. School kai pon thol lheh jongle a in a lekha phatea sim lou ho chu perfect hi deh lou ahi. Ahilouleh a in a pon thol hen lang, oja ho toh consume kibol, oja ho toh kihumatna pa hi alhahsam a le, hijong chu perfection ti chu um thei lou ahi. Lolhing thei lou ding ahi. Hiche tabanga chu, hiti tabanga i kikhopna ho, i houin kaina ho, i taokhomna ho seh seh a Pathen i hou uva le, hiche a chu Pathen a dinga lhagao va khanna le machalna, ahilouleh pilhinna vang chu um jou lou ding ahi ti chu kasei nom in ahi. Hijeh a chu hiche um jouna dinga chu pray without ceasing ti pa hi man angai e ti chu kasei nom in ahi. Hijeh a chu ahile, i taona manna a chu mitsin khoh khoh ngai ham? Special time khat a vang chun mit kising nante, mit sing louva jong tao thei ahi ti chu kasei nom in ahi. Mi khat pa hi duty a po chu sepai khat ahi. Sepai na mu le themkhat hun ngai tem bu. Hiche duty a po hi sepai khat ahi. D.L. Moody evangelist pu khang lai ahi. A duty pona hi Pathen avahchoi ahi. Pathen avahchoi, galmi hon kap dinga anti uva le, hiche duty pu pa chu, duty pu a Pathen vahchoi pa chu vantil a ding e ati chu. Hiche a chun amaho upa ahung hi uva, pension ahung hi nung uva, akihou uva hi aseipeh ahi. Hijeh a chun keihon kakap thei tapouve ati ahi. Hiche vang chu um jing ding ahi katina vang chu ahi behseh pon. Pathen in hichan gei chun na atong thei e kati. Tantih neilouvin tao jing, ati. Hiche a chun, ahile tantih neilouva tao, tao jing ding jong chu mihem in iti kijo dan. Hijongle, eiman abang khat le phai a gari chunga kitouva, abang khat le driver ki, gari kitol a, abang khat le football kichem a, abang khat le louna kitong a, abang khat le kong kinoh ma, abang khat le pon kisoh ma. Mihem khat kimanchahna pa chu kati. Hitiho jouse a chu taona nageldoh a Pathen nahou thei ahi, hiche chu pray without ceasing kiti ahi ti chu kasei nom. Hilou dang na. Hiche chu ahi tengle mihem chu lhagao a pilhing thei ding. Mitsin khoh khoh ngai poi. Pastor Kampu in Naga gal laiya KBC in hiche, ipi tam, Ukhrul langa khoh khoh asol u chu KBC office a kona hi. Ni ka ni jat khat chen sei ta ding kati na. Chahsat langa hi. Litan a khu mi gari kinga ji kati, bus kinga ji kati, kei jong kana um kha chu. Bus kinga ji ja, kei jong Pakai tua hi Naga gam a che ding kahi tan taona, nangman hoidam nei pen na. Nangman redeem nei bol in ta hi taona. Ta ka mit ga asin le, Tangkhul a ka lol an me ding anu gel e ti chu. Hiche khat chu ka gel den. Ahinla mit chu isin thei nan pha nang chu isin jong la pa. Isin thei lou jong la khoh ding poi, taona manmo ahi poi tia chu kasei nom e. Na chu gari na tol pet na na tao thei chu la. Gari nei um sau sau tao chu. America a conversational prayer kiti khat um e. Hiche chu, ipi ti bol uvem tile gari chunga taona man ding, gari tol puma taona man ding ti chu ahi le. Hichea chun, hiche meeting khat chu anei uvin, amaho in. Hiche chu pray without ceasing kiti pa chu amaho in practical a apohdoh ahin. Hiche chun music thepna, i music thepna kona mi tamtah in angainom a, mi tamtah in Pathen amu ding a le, music chu phatah a training la angai in ahi. Madam Hechin ho bang hi, la sah ti la chu ngai be lou chu na. Ahivanga chu training akibol, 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 akibol a ta hi ngai, ngai ta chu. Eiho gam sunga hung pha uva, chule la amahon asah uva le angaina khat um chu na. Hiche chu hi, hiche chu ipi a kon ham kiha bol a kon a, training a kon a, pilhinna, perfection khat chu um thei ahile, Pathen toh kivop dan le, hiti Pathen toh relationship hina pa jong hi training angai e tina kasei nom in ahi. Ole di nasa hi le. Di isa sa lou, di sa khat chum thu thu de kate. Abana, isei nom chu ahile, meditation themkhat kasei ta ding kate. Meditation ti chu, Pathen chu, Pathen ngailut, iti jong le ama het lou le iti kingailut thei doh. Mi khat chun mi khat chu ahet gal a, gollhang khat chun nungah khat chu itobang ham ti chu ahet teng le bou lungsetna khat chu lengdoh thei ahi. Hichun Pathen chu ihet lou uva le, Pathen ahina pa, ama quality pa chu ihet lou uva le chun iti kingailut thei doh. Hia chu, hiche chu Pathen thu, athu hetna, athilbol ho gel a, chule athusim ho sim a, chule hiche chu meditation, Pathen thu gel akiti. Hicheng chu, amasa a chu pray without ceasing ahin, ani channa a chu, Pathen thu meditation bol ding ti ahi. Meditation ibol teng le, eima itao teng le, eiman Pathen koma thu kisei hin, meditation ibol teng le Pathen in eima koma asei hi. Hijeh chun eiman isei kom uma, igolpan ahin sei kom uma, eima angaiya ipan kom uma, igolpa angaiya ipan kom uma hita hi, hita chu ti kilha lele ji tabanga chu, hiche meditation iti jong hi Christian hinkho a dingin angaijin, chule hiche meditation jong hi Pathen toh kilhonkhomna khat chu ahi ti chu kasei nom in ahi. Israel te kum 40 amang lang khit taute. Israel te kum 40 Pathen toh ana kilhonkhom uvin, Pathen toh kal ana sungkhom uvin ahi e. Hichea chun, kum 40 iti chu maithu hilou ahi. Hiche Canaan le Egypt hi kiha gamla lou chu. Hichat hijongle Kangpokpi a bana Moreh chung chan, chan dung bep bou hi chu. Kilometer 120 ho bep hi ding nga in ginchat um in ahi. Ahinla, kasei khel a jongle kiha kit lou ding ahi. Ajeh chu, hiche Joseph, Jacob chate chu Egypt gam a pohsuiya che uva chu, ni sagi ajot u chu na. Ni sagi ajot u ahi. Chule ahat ho in, pasal hat ho in, ni gup, ni nga ni gup ajot u ahi. Canaan le Egypt kikah ahi. Ahile Israel te in, iti dan a hapta khat jot ding chu kum 40 ajot ham? Kum 40 chu ipi a akilhonpi ham, tiu te. Kum 40 ajot ham? Kum 40 ajot chung uva chu asongkhol jong akhel kha lou chu. Songkhol se lou chu. Kum 40 songkhol kia chu ga gel tang u. Chule kum 40 ajot chung uva hi akeng jong dul lou chu, na lou chu. Chule kum 40 ajot chung uva hi chapang ho, apeng ho jong hi aboi khat cha um lou chu. Chule a sandal ho, chulai a chapal na, sandal akisi ho jong hi khatcha se lou chu kum 40 sunga chu. Pathen, ipi na, Pathen toh kilhon khom diu ahi. Ka gulan tila, mul noma ka gacha nilhah ka keng tuisa ka di jeng tila na ka sah dan chu ka ti. Hilai ka hi vang. Amon kum 40 an jot uva akeng jong na lou chu. Imacha tilou, avon jong imacha tilou, achapal jong imacha tilou, akeng jong kham lou, asongkhol jong se lou, apon ho jong se lou chu, kum 40 sunga chu. Ipi na Pathen toh kilhon khom diu ahi. Hijeh chun, Pathen toh kilhon khom mi ho chu, sil le chen geiya Pathen in pan alah nom e ti chu ka sei nom e. Kei Pathen in kavon chunga Pathen in alah dan hin sei inge kati, von thu themkhat isei u le na. Hagel a kagel laitah a kavon kanei lou chu. Kanei be lou chu, kadei laitah. Ahivanga tua themkhat adult stage a kium phat na hi, kachate, kanaote, ahilou koi koi ham in von eipeh chu. Chong hi kachate ho khat in eipeh chu ta kati ahi. Hichu chu ipi ham. Hichong chu Pathen in eipeh ahi ta kalah ahi. Hijeh a chu Pathen in nasil nachen, natah a nasongkol gija pan alah nom e ti kasei nom e. Nahisah hi va. Songkol tah a pan alah nom e, chule na acha, navoh acha, namalcha gija Pathen in pan alah nom ahi. Pathen lunglei a namanchah lou le nanga jong thigam kei thei chu. Na acha jong min a, athat diu um thei chu. Hichu chu ahi Pathen alung alhai lou. Hichan gei chun abol thei je kati ahi na. Pathen thilbol thei chu. Hichun kum 40 Pathen toh akilhon khom uvin, lolhinna anei tauvin. Amaho, Pathen a konin success, lolhinna chu anei tauvin ahi. Tun ajona dingin, Pakai Jesu thi jouva Emmaus khu a, Emmaus khu jon teni, Emmaus khu kiti gangpi jang tabang, kho neocha ahi ne. Hichan Pakai Jesu seijui ho hin, Pakai Jesu athodoh nung hin amani hin Emmaus khu hi ajon lhon tan. Ajot lai lhon hin, Pakai Jesun amani hi akilhonpi in. Ahinla, amani hin, hiche Pakai Jesu ahi ti vang chu ahe lhon poi. Seijui chu ahi lhon in, ahivanga akilhonpi pa lhon hi, Pakai Jesu ahi ti vang chu ahe lhon pon ahi. Tulai a jong hi, Pathen in eilhonpi kihet lou ti kitam kit chu. Pathen in eilhonpi ati het lou jeh uva eima deidei a ichonna jong ga um thei ji a chu. Hichea chun, ama hi chepai ding bang akigong in, ni le thum kigo tan, hichea chun seijui teni chun, ahipoi golpa. Hiche khu ahin, Emmaus khu ahi, keini lhung ding kahi lhon in, nang jong hung lhung in, chepai jong nagenthei ding ahi, ati. Hichea chun ama jong alhung in, Emmaus khu a chun alhunsah lhon tai. Alhunsah lhon in, alhunsah lhon a pat chun Pakai Jesu hi maicham asem in, antheng jan abol uvin, seijui teni toh chun taona amang khom uvin, Pakai Jesu alhunsah lhon phat chun Pakai Jesu chu in neipa in ahung pang tan ahi. Pakai Jesu chu in neipa a apan phat chun ima jouse chu alolhing thei tan ahi. Tuna jong Pathen toh lampi ijot khom nauva hi Pathen in i in cheh uva Pathen ilhunsah thei uva le ima jouse mihem in angaichat jouse Pakai Jesun abol thei jin ahi ti chu kasei nom in ahi. Seibe ding khat um nalai jin ahi. Ole natou chim tah ve. Nikhat hi, mi khat hin hon lei lentah khat anei chu. Ahon lei hi nom a nom. School chapang ho hi ahung kikhen teng ule kakichem jiu ti chu hon lei a chu. Kichem jiuva, amahon nop asah jeh a chu ju le va ho jong hung lenglut jiuva chapang ho hinkho mandan chu nop asah behseh uva ju le va ho jong chu hung kichem jiu chu. Hichea hi, hiche hon lei neipa chu, nikhat hi akholai lenna a kona hung kile a, chapang ho kichep chu amu phat na hi, ama hin thangchepna khat anei ta chu. Kahon lei nomtah a midang sadang hitia akichep hi, hiche hita thangchepna khat na anei ta chu. Hichea chu aban abona anoroh ta chu. Chapang ho chu, nang kichep kit thei lou diu hi. Ipi a nangho kahon a nomtah a nakichep u ham? Tuka nang kichep thei lou diu hi, ati a le. Hichea chu vacha ho jong hung leng talou, pahcha ho jong pah talou, thi ho jong pah a ga talou. Bu tu ti kheh kheh jeng, phalbi tu ti hi hi jeng ahitai. Hichea chun ama jong alung adong tan, athi nom tan, akah nom tan. Hichea chun Aman iti dan a gamdang a pahcha pah a theiga a, ahilou le gamdang a vacha ho jong, ham sao sao tah a kihon a hi, buh hiti khih khih jeng a phalbi hiti hi hi jeng tam cha hi, phat sot tah lungkhamna lentah anei phat chun, ama jong alungthim a kisihna khat ahung nei a le, green linnet kiti vacha neocha khat hi, ama window koma ahung ham chun ama ngai asa lheh jengin ahi. Ipi dan tile vacha ham sot tah ajah lou ta chu. Ngai asa in, chua chun alungthim hi ahung kisunem tan ahin, hichea chun aman jong alungthim ahung kisunem a, agah doh, dah doh a le, hon vang kah khat na hin, chapang khat na ni ahung lhailut in ahile, ahung lhailut nau chu pahcha hi apah thu thu e kiti chu. Thingphung ho, theiphung ho jong chu aga thu thu uvin, hichea chun aman jong amasa a athilbol, ama selfish ahina pa chu ahin kigel dan. O, kei hi ka umdan khat, adihlou khat um a, hiti tabang a hi, buh hiti khih khih jeng a, hi ahi ti chu aman kisihna repent khat chu anei tan chu, repentance khat chu anei phat na chu, hichea chu aman jong aga che a le, chapang ho chu jam kit uva, aga jam uva le, ahon sung chu, phalbi, buh hung khik van kit ahi ta chu. Aman akou khom a, tukal nangho hilai mun a hi nakichep diu ahi, hilai mun a hi nomtah a nakichep diu ahi, tile, atohkha thu diu thingphung pahcha ho chu aban ban a hung pah a, hung ga kit na, hitia chu ahung ga phat na chu, gamdang a vacha, ju le va ho toh chu hung lenglut uva, hichea chu aman jong, keima selfish, keima kichang ngailutna, keima ding bou kagel jeh ahi, hiche hon sung hi, buh hiti khih khih a phalbi hi, hi jeng ahitai, ti chu ahin kigel doh phat na chu, hiche hon sung chu, pahthatna hon nomtah hung soh kit ahi. Aman jong anung lang khat aga vet na le chapang neocha khat khat hi kap, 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 kap jeng in tin, ipi a kap, kap jeng ham tile, na neo val a thingphung chunga chu kaldoh thei lou ahi. Thingphung chunga tou val a ham khat sah ding chu ati hin tin, neo behseh na na, kaldoh jou lou ahi. Aman jong aga che a, ahi a, chapang pa chu aga dop doh a, thingphung chunga chu aga koi doh a le, thingphung chu ahung pah in, thingphung chu ahung pah in ahung ga kit tai, kiti chu. England te thusim hi na. Hichea chun chapang pa chun, hiche chapang neocha khat pa chun, hiche mipa chu hon nei pa chu ahin koi in kiss abol tai. Aman, chapang dang hi kalungset soh kei jin, ahinla ama hi kalungsetna hi achungnung deh e, ati ahi. Ipi a chungnung deh ham, kiss abol jeh a chu, chapang dang in hitia hi angong koi a kiss abol pa chu aman bou abol ahi. Hijeh a chu alungsetna chu sang dehset ahi. Hijeh a chun amaho in adong tauvin, jan hi a, eingong koi a, kabeng chot pa chu, ipi a hung lou tam, tunin kamudoh hih beh, kathim vet lele a jongle, ati. Chua chu aloi hon, ama chu kahe ve, hoiya um ham. Akhu jong tumasang jong keihon jong kahe ve, koi khu hi di ba ha, ati. Chua chu, ama jong, ajing jing kah a la hi, amit anoiya, hon sung chu avet lele le. Hiche chapang neocha khat pa chu, thingphung noi khat na hi, ana kap a. Aga ana ja le. Chapang pa chu, akhut hilai hi, athi deh duh. Akeng lang avet na le, akeng jong hi, athi deh duh. Koi hi a hiche chapang chunga hiti banga hi khut alha ham. Kachemjam kasa doh a, kasat tan deh hi, katha deh hi ta, kitom ta chu. Akitom a le chapang pa hi. Hiche, this is the wound of love. Lungsetna thisan ahi. An ti ta chu chapang pa chu. An ti a. Hijeh a chu, nangman, nahon sunga hi, nei lensah, nei kicheppi a, nei lhonkhompi a, nei donkhompi a, nei kichepkhompi a, hitia hi, nei kivoppi jeh hin, keiman, tuna, Paradise a nang hi kakivoppi ding ahitai, ati. Hiche chun avetsah le, tu leiset hinkho a hi, Pathen toh ikivop uva, Pathen toh ilenkhom uva, ahile, abana, hinkho anukhah pa jong Pathen toh ilenkhom diu ahi, ti vetsahna ahi. Hijeh chun leiset a, ipaset uva le, chunglanga jong ipaset diu ahi. Tahsan uva. Leiset a inop nop a kichon a nang chunglanga kipas le kiti chu hoiya dihdoh. Hithei lou ding chu la. Hiche hi. Hijeh a chu study time a phatecha lekha nasim a, aphatcha school nakai a le, pass na pa chu second step hung hi ding ahi. Hiche tabang chu leiset a Pathen chu phat ipeh uva, Pathen chu phat iman khompi uva le, vangam a jong iman khompi diu ahin, leiset a eima deidei a Pathen hephalouva ichon uva le, vangam nikho teng jongle Pathen in eikivoppi lou diu ahi ti chu kasei nom in ahi. Hello ha. Ngaljin hilang hi nge nati diu hin. Kimu jing te ni to si jong da ta jong na. Tu chunga thupi hi kajah khah be lou chu, to walk with God na, walking with God ti ti ka. Hiche kajah khah lou chu. Chule sei jong kasei khah lou, mi a kona kahet khah lou chu. Ahile, tu chunga Christmas committee hon hiche sei dinga eilhen u hi, tulai phat le Bible thusim a mihao hon chaga genthei te ho gift khat apeh uva, Pakai Jesu pen ni a Pathen in kelngoi ching ho, mi loinung pen ho kipana gift khat apeh tabang dan a chu kagel ahi. Hijeh chun nilhah khat nilhah li study kabol in ahile, hiche a hin kabol a hi keima in kana hetsa kana sei louvin, keiman kajildoh chu kasei joh ahi na. Hiti, tala chu kipana thu a kasei hin tin, phat chomcha hijongle, lah nauva, sei ding la lou ma le kei a kon hin tin sei ga teu. Pathen in phatthei boh pi tauvin chan chu tante.